abde abon rung nok hade makha boro sinani tai chade hai kusung munai lukuni buskango nukjagi manani a nogono thanginai asugui lekha srungka ke jotonon lamsuga tini no video no puilao no kunyo saiman khana ang tabu bojagawa जों tini nailainyai je school khatang jagai tongnai sine je school por tongnai Sudana Deborma Memorial High Secondary School ojo je pori tongnai je school khatang jagai borna sing kisu phungmung suwa ko among ka sine school ojo kanang basa jak tabuk narok ni bagai nam na phuna bagai video kaisa snami tongo ojo ka narok onek din balo kha school sopaya kha khayo narok school khatang bakhina nai narok nai mena ang tini te phunok nai o tini ni video naji narok o bufang rungna nai manai narok school haitong pro omo besok sigan sigan tongmani tabo besok story thangmaka narok nai manai nai ji narok besok kotoma bufang thangmaka Pumui no chumui nang horo chumui nang horo chumui nang horo Besu sugui hapung hatai ro omo ka tap o jaga tui payment jaga narok nai manai omong kha sini mat ground ikomo ka khumkai mani bandar rojak o jaga narok nai manai khumrok bare tongmaikha haifano o jaga je bera rojak o je majalni omoni warok kengai tongmaikha eba o koyekdino nokbarwati phaima bai bebak nostongoi tongmaikha narok nai manai iko bebak yang orai porengoi tongmaikha ojone jewa khajak rok kologma khamo bebak khumamang o jaga khum khajuk mamang narok nai manai line kha yung nai manai iko narok nai manno sini school ni yang bayre dige bahke bolongoi tongmaikha school koroi hognai koroi ni baga beba no bolongoi tongmaikha narok nai manai narok nai manai komo sini school iko narok nai manai yang klokti narok nai manai bolong khai tongmaikha bebak jagana among phungnai narok nai ji bebak bolong sai tongmaikha apong sakate chumui dobon dobon nanya ji norok school borok phaijigene tei borok ring bagai besok school sidraboi nongra ngai thangka borok phaijagoi tonghaka mahke nongra ngai tongna nangba khamo poriskar ke tonglai kamo sang jotna norok nai manai bisingo bahai agi bahai tongman tabuk bahai nanya be di dol rok agi hingkam hai tongmani tabuk hingke tamo bahai thang narok nai mangkhana narok ang khayo narok omno nogoi school agi phai tongman no khatangjak paikna nai narok nai manai ang bisingo ta habai phunogoi manglak narok nai khna ko yang bisingo hapna ang bising ta hap phunong manglak ta ni gate talar jak ang just bairate hanyo je phunogoi mamani amna phunongna saitogo omongka sini school nok naimang hana je naingai rok tai u yango tongo SDM office SDM Sudana Deborma Memorial High Secondary School ni playground nainai je besokotma nok naimang hana khakhayo I hope narok o video no naithokjakna nang khakhayo narok o video no naithokjaka like subscribe and share khaina tapokdi asuna hambai Kecala bere mathara mura tui